Mari membuat slime. Lem, gom, baking powder, garam, air. Ini terserah, nggak wajib kok guys. Warna aku pakai sumbo. Keep for watching. Ini aku pakai 2 wadah ya. Oke, pertama wadah pertama. Oh ya, aku masih 2 kartu baking powder. Jangan sampai banyak-banyak. Ya kan banyak bocunnya. Iya, tapi lebih banyak kan garam daripada baking powder. Kita pakai semua. Ini aku pakai bentuk. Aku larusin sama air. Maaf ya aku kasih 6 besar 5 atau berapa. Kita aduk. Pokoknya sampai larut ya, sampai juga digini-ginikan. Ini sudah ya, ini kan. Nanti ini wadah selanjutnya. Aku kasih clear glue. Ini aku nggak pakai takaran. Karena tadi aku sudah eksperimen dan itu jadi. Tapi kecil. Sekarang ngomong buat dikit banyak. Aku kasih air 1 sendok aja. Itu tadi pengadu air, ini pengadu slime. Gak apa-apa kok kalau belum mau bui. Menggumpal sendiri guys, hebat banget. Kasih tinggi. Nah dia nggak tahu. Oh iya, aku kasih 3 tetes. Ini yang kental ya. Betul. Ini aku aduk. Ini buat ini nggak terlalu harus seberapa jadi ya. Nah, kalau memang belum jadi banget ya terserah. Mungkin ini aku ada no, ada wadah tambahan air tuh 2 yang bisa diaduk atau dikocok. Ini sama kali bentar cepet. Ini powdernya dimasukin. Kayak gini nggak apa-apa kok guys ya. Kalau udah kayak gini aku ambil wadah yang kasih. Ini sudah aku enak kok. Tahu nanti aku pergi berapa makannya. Apa? Lihat, aku taruh di sana. Ini airnya aku buang sedikit. Udah. Perlu terlalu banyak. Ya tuh ya terserap semua. Ini kok waktu sini tuh lebih cepat ya guys.
Ini udah kayak gini kan, stretching, baru kayak kasih warna. Ini warna merah, tapi nanti pastinya jadinya pink. Aku minta tolong ambilkan gunting. Gunting. Oh, Kak Sito. Kak Sito, gak usah, Bu. Ya. Jadi aku salah naruh bagian lumayan warna. Banyak untuk warna. Tapi warna gak apa-apa. Aku sudah gini, guys. Kalian kasih baking powder lagi. Jadi ada bagian baking powder dan juga baking powder basah. Aduk lagi, ya guys. Sampai dia kering. Ya kan sih basah. Ini lalu kan kasih minyak lagi. Jadi sedikit bulat. Juga banyak. Nih kan. Bagaimana gitu. Masih belum jadi ya kan? Ya warnanya nggak, ini masih pecah. Kita akan kasih kembali. Aku terlalu malas sedikit. Aduk hingga aku kasihkan. Jadi dia itu baunya nggak begitu ya. Ini aku eksperimen. Bisa dibentuk begini. Stingkip. Ya ini ya, jadinya kayak ini. Jadi thanks for watching this video. Bisa kalian coba di rumah ya. Maaf kalau ininya kurang bagus. Tapi kalau masih lengket silahkan didiami selama 3 hari. Thanks for watching ya guys.